Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Jumpa lagi dengan Meses Terapi 313. Meses 313 yaitu kali ini saya akan tutorial bagaimana caranya mengatasi batuk yang susah sembuh ya teman. Batuk yang membandel, batuk yang sulit diatasi. Caranya cukup mudah dan simple ya teman-teman. Bisa dilakukan di mana saja, di rumah atau di tempat kerja, di kantor atau dimanapun bisa dilakukan ya teman-teman. Tidak perlu memanggil tukang pijat, bisa dilakukan di rumah sendiri. Karena sekarang ini cuacanya lagi ekstrim ya teman-teman. Dari musim kemarau, perpindahan cuaca ke musim penghujan, biasanya itu banyak yang mengeluhkan sakit flu dan batuk ya teman-teman. Batuk kebanyakan itu batuk dan teman kalau cuaca pancaroba seperti ini. Langsung saja teman-teman. Nah, di sini saya akan praktekkan sini. Jari telunjuk sama ini, perbatasan di tengah-tengah jari telunjuk sama jari tengah ini. Sini ya teman-teman, bisa dipijat seperti ini ya. Nah, bisa dilakukan berulang-ulang ya teman-teman. Bisa dihitung dengan 1 sampai 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Untuk yang mengalami batuk ini nyeri sekali kalau dipijat ya teman-teman, nyeri sekali rasanya. Bisa dilakukan berulang-ulang ya. Setelah itu kita ambil yang sini, jari manis ini, sini ya teman-teman, sama dihitung sampai 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, setelah itu di siku ini ya, tekukan siku ini ya teman-teman, pakai 2 jari gini, tekukan siku ini, baru kita ambil pakai jempol ini. Nah, ini kita hitung sampai 10 juga ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ini kalau kita mengalami batuk ini nyeri sekali kalau dipijat ya teman-teman. Teruskan saja kalau pas nyeri itu kayak keras gitu di sini. Jadi kayak ada gumpalan itu. Kita lanjutkan terus ya. Nah, setelah itu kita pijat di daerah sini, dada, di bawah leher ini. Ada ruas-ruas ini ya, sini. Hitung sampai 10 juga ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, ini rasanya juga nyeri sekali. Karena di sini ada kayak penyumbatan, penggumpalan di sini ya teman. Makanya kita harus urai di sini. Untuk mengatasi, untuk minum obat yang di dalam, kita pakai yang alami saja ya teman-teman. Teman-teman kalau di rumahnya atau kalau di rumah nggak punya, pergi ke pasar beli jeruk nipis itu mungkin 5.000 udah dapat berapa biji. Kalau di sini sekitar dapat 5 biji lebih biasanya kalau di sini. Waktu kemarin saya batuk beli itu, nah langsung waktu udah ada jeruknya kita belah, kita iris, langsung kita peras ya. 1 buah itu kita peras, ambil madu yang murni ya teman-teman. Bisa beli di tempat terdekat di situ yang murni, yang alami, yang asli ya, bukan yang palsu ya. Ambil madu yang asli, lalu kita kasih 2 sendok, kasih air panas sedikit, nggak usah banyak-banyak, gelas itu sedikit saja. Setelah itu kita aduk, kita minum ya teman-teman. Nah, itu rasanya itu enak sekali ya teman-teman. Untuk mengatasi batuk dahak, batuk yang membandel itu insya Allah akan sembuh ya teman-teman, dengan minuman yang alami ya teman-teman. Nah, mudah-mudahan cara ini bermanfaat ya teman-teman, untuk teman-teman atau kita semua, mudah-mudahan bermanfaat. Langsung saja untuk yang mengalami keluhan ini bisa dipraktekkan di rumah sendiri-sendiri ya teman-teman, atau di kantor atau di tempat kerjaan. Untuk mengalami batuk-batuk itu
langsung dipijit saja tadi yang sini, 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 sama sini ya teman. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe channel ini Meses 313. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.